Anyangnyü atsa hi Akashvani Kohima, kang 2024, tsüti 3 16, müwanye nyangnyü bekhyah retse 6, reza 17 ihsa Sangtamrü thapcheh dikehre, yusi jürü lushats akhode tongte yusiti. Chief Secretary of Nagaland Dr. J Alam nü District Offices tila Head of Offices yo attendance mütsachoba müthesohcho. Nagaland thsahaküm nü thsahaküm nguchila zütunungba kang khikehjücho nengdang müthesohcho. Union Minister Jual Oram nü Nagaland la districts 16 blocks 74 ko yang 618 tsü Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan scheme pohki zehleba yocho. Yusi apüm atsi atsanü. Chief Secretary of Nagaland Dr. J Alam nü Head of Offices apüm tsü station la linung ko arühnü leave mahkhang station la official nguchi nengdang müpümkhang Head of Departments ti khyang yusi tsü jünungba yocho. Atü Kohima la Administrative Head of Departments ko Head of Departments HODs yola yulümta tsü khehcho. District Offices tila Head of Offices yo attendance mütsachoba yusi tsü Alam nü müthesohcho. Apunü officers apüm khyang palu yo nguchi jüba station la linungba tunüo thsahaküm nü employees ti apüm tsü majority khyang services jünü tronungba nengdang chosi jüyaleba lümkehnü müthesohcho. Alam nü departments atümung te biometric attendance system tsü register thsanungba ko HODs apüm te directorate ko district offices tila attendance tsü dringdring nü thingnungba nengdang kihchinü yocho. Chief Secretary nü departments khyang attendance app tsü install thsanungba yocho tunüo hikhu department nü staff yo attendance tsü effective lanü monitor thsanung kohle. Hornbill Festival kang 2024 tsü atsiba kang ti tenü ala atiuba tsüti tsü khenungba lile tunüo hiba kang tsü 25uba Hornbill Festival edition lileba Alam nü müthesohcho. State anyü yorütanü Wide Mass Social Work tsü tsüti 33 21 nyümong ko cholacho hapta asanguba la Hornbill tsüti mütikehde linung yusi tsü lakehnü müthesohcho. Nagaland thsahaküm nü thsahaküm nguchila zütunungba nengdang akang khikehjücho nengdang müthesohcho. Department of Personnel and Administrative Reforms nü Office Memorandum issue thsachoba tsü Group D employees yo azauba kang akiza tsü kang 18 ko adronguba kang akiza tsü kang 32 thsanung. Group A, B ko C nengdang azauba kang tsü 21 ko adronguba kang akiza tsü kang 32 thsanung ko Scheduled Tribe nengdang kang akiza tsü kang 5 tsü upper age limit tsü kang 37 thsanungba müthesohcho. Thsahaküm nguchirüti nengdang kang relaxation tsü arühnü kang nguchichoba yo sako thsanung ko adronguba kang relaxation tsü kang 5 thsanung. Hiba kang khikehjüchoba tsü hiba cho nyüthro 9 lanü khiyonungba yusi tsü müthesohcho. Union Minister for Tribal Affairs Jual Oram nü atü Dimapur District la Community Hall tsü Indisen yangla khangthru jücho. Hiba project tsü Ministry of Tribal Affairs nü fund thsanü lile ko Tribal Affairs Department Nagaland nü implement thsachoba lile. Mr. Oram nü Indisen yangla majority khyang arüh yo nyükheh khu hiba hall tsü project tenü ala atiuba külüpchehcho nengdang kose tsü jücho. Union Minister nü hiba Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan scheme tsü tsüti 33 kang 2024 la tikehcho lile ko hi tsü tribal majority yo socio-economic linungba tsü atsauba kangsohnung nengdang lileba yocho. Yorütanü districts ko union territories 30 lanü districts 549 ko blocks 20,091 tsü akhiyo la zehle. Union Minister nü Nagaland la districts 16 blocks 44 ko yang 608 hiba scheme la zehleba lakehnü yocho. Union Minister nü Deputy Commissioner's Court Office la review yulümta tsü khehcho. Yulümta thümyingnü apunü Dimapur Lake View Colony la Community Hall tsü virtually khangthru jücho ko hi tsü Ministry of Tribal Affairs nü fund thsachoba lile. Mr. Oram-nü media te chotade apunü yangliza ro hotingchoba nü tingkeh tsü Prime Minister Modi yo Act East Policy lileba müdhesohcho. Hi Akashvani Kohima lanü nührü khyang yusi jüre. Yusi tsü za ngunung nengdang X handles, AIR News Alerts ko AIR Kohima la ninung müdhesohre. Ko nührünü hiba asako yusi tsü News Bulletin on News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la ninung kohle. National Mental Health thapcheh Nagaland State Program Officer Dr. Chikrozo Kezo-nü mental health tsü amükyangrü mahkhang mükhimunguba müthsanungba nengdang müdhesohcho. Ihsa yo physical health ko mental health anyü tsü papa müthsachehba lile. Sürünü mental health phamüling linü arüh tsü arüku yangchinungba tsütaleba Dr. Kezo-nü yocho. Apunü World Mental Health Day thapcheh la State Mental Health Institute, SMHIK Kohima la atü yuchote nyitsarü adrongnü Tele Manas services tsü khenungba nengdang longtinü yocho. Tele Manas tsü free mental health arüku lile ko phone lanü services ti tsü India apüm la jüreba müdhesohcho. Thapcheh tsü SMHIK ko Tele Manas Cell-nü organize thsachoba lile. Senior Medical Officer of SMHIK Dr. Nuvotso Keso-nü nguchiba mütümti la mental health yo atungte ti tsü changtacho ko nguchirüti nengdang arüh yo mental well-being tsü müdhesohcho. Dr. Keso-nü mental health tsü physical health roh-i khangthrunü chotanungba tsü khütang atsüta lileba tsüchinü yocho. Nagaland Public Service Commission, NPSC-nü stenographers yo atsatsü tsü cholacho nyüthro 28 ko 29 la khenungba yusi tsü jücho. NPSC Secretary Nungsangmen la Imchennü notification la ajünung koba candidates tinü admission achipi tsü download thsanungba müdhesohcho ko achipi la tsü routine yo atsi atsa ko instructions ti tsü commission's website npsc.nagaland.gov.in la hiba cho nyüthro 21 lanü thingnung kohleba yusi tsü jücho. Candidate sürünü assistance thsataro arühnü NPSC help desk number 94021586 la nguchiba nyümongti la tsüti sümsümcho 21 lanü chotanung kohle. Nectar Project ko Nagaland Board of School Education anyü tsü classes 10 ko 12 yo examiners ko head examiners nengdang workshop on strengthening evaluation practices tsü khenung lile. Hiba workshop kheba tsü inter-rater variability tsü chowosohnungba ko overall evaluation practices ti tsü atsauba kangsohnung nengdang eba müdhesohcho. Akhi amüdhe la amülichi tsü rode amüdhe lanü higher order thinking skills la thsachehnungba hiba project yo nü thingkeh tsü atsatsü reforms component pohki strengthen evaluation practices lileba yocho. Yusi changkanung shulüm tungte yusiti thalire. Chief Secretary of Nagaland Dr. J Alam nü district offices ti la head of offices yo attendance mütsachoba müdhesohcho. Nagaland thsahaküm nü thsahaküm nguchi la zütunungba kang khikehjücho nengdang müdhesohcho. Union Minister Joel Oram nü Nagaland la districts 16 blocks 24 ko yang 68 tsü Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan scheme pohki zehleba yocho. Chünyang nengdang yusi hilanü changkare, ade nührünü khümriba ko amülung chahnü khi thsacho yuchinung.